Ayan. Lola, tingin ka daw, Lola. Ayan, sabay picture. Oo. Hindi ko nakikita, kaya nakakakita. Ay, dalawa pa, papa! Kausapin mo. Tayin nyo kasi. Oy! Mama, ano to? Pipicture nito, mama! Bebe! Oh. Bebe! Oo, orange kasi ito. Ano pa ako ng baby? Diba? Bebe! At natahimik ko. Nag-aantok. Ha? Nag-aantok. Ayan na. Ano? Ako naglalaro ng laway, oh. Laway. Ba't madilim? Eh, kontra-liwanag mo yan eh. Maliwanag gusto sa ito. Natingin mo. Nakakatpaling. Creative. Kung magpalipat. Sanay pa eh. Basta ko mo lang koting eh. Yeah. Para yun. Ayun makamukha na eh. Oo, pag ano baby yun. Yuan. Sino kamukha mo, Yuan? Yuan, sino kamukha? Yuan, sino kamukha ni Yuan? Ha? Sino? May ilaw ba? Wala. Eh, ba't ka ako parang nakatingin? Yun pala, oh. Happy, oh. May cake, oh. Duwaga si ate eh. Ayan, oh. Ayan, oh. Hindi ko nakaw nilagyan sa ko. Wala naman siya dyan eh. Dali, picture. Kaya maganda rin ako sa tawa yung tsura ko. Dali, baby. Oh, Yuan. Dali, Yuan. Yuan! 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 2, 3. Dali. Kumakasya. Hindi ka kasha. 1, 2, 3. Uy, baby! Play si baby. Sakit. Oh, oh, baby. Oh. Yuan! Tawagin mo! Sakit. Yuan! Yuan. Yuan! Ano ba yun? Ikaw yun nakatingin. Yaya! Next week pa. Yung rock next week. Oh, baka next week pa. Kaya mo, yaya! Mga bago lang ba? Bago lang ba? Napagod ng lola. Oh, sakit! Oh, happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Kumukuha na. To you. Birthday. Ay, Okay. Happy birthday! Okay na daw yun. Okay na, sige. Hindi na